Azul. S lxir fell-awen, anda ma tellam. Ilewt d ttiɛad, ass-akini i tikkelt nniḍen, ɣef lewhi n 9 n yiḍ, ad yili yid-wen, ad yili yid-neɣ, srid seg Tizi Wezzu, yiwet n nnuba, neɣ yiwet n temlilit, ɣef, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi daɣen ɣef leɛwayed n zik n tmurt n Leqbayel, amek i nɛac zik, amek i, ar wanda nessaweḍ tura, amek i yella leqder zik, amek i yella leqder tura, amek i leḥḥun zik yimdanen, d acu i d tirrugza zik, d acu i d tirrugza n tura. Yiwet-d ɣef lewhi n 9 n yiḍ, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer wuṭṭun akkin 0772 13 88 88 bac ad d-tekkim s ttawil n Viber, ken-yesṭallit tura, tzemrem ad d-tessiwlem anda ad d-nehder ɣef waya. Timlilit yid-wen ɣef 9 n yiḍ, ihi iliwt di ttiɛad. Tanemmirt.